Cosas que gorgotean por la noche. ¡Oye! ¡No me coges! Me encanta tener invitados a dormir. Y a mí, Rosie. Me encanta pasar la noche con Ruggles y contigo. Sí, porque entonces puedo hacer esto. ¡A tomar la leche! ¡Lo tengo! Ay, las peleas de almohadas dan mucha sed. ¿Sed? ¡Ah! ¡Las plantas! Casi se me olvida, ellas también tendrán sed. Venga, vamos a darles de beber. ¡Prepárate, Ruggles! ¡Mirad, es una serpiente! ¡Sí! No me dan miedo las serpientes. A mí tampoco. ¡Allá va, Ruggles! ¡Serpiente traviesa! Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches, Rosie. Pide perdón, Ruggles. Yo no he sido. Pues si no has sido, Ruggles. ¿De dónde ha venido? ¡Oh! ¡Qué ruido más gracioso! Me pregunto de dónde saldrá. Oh, el ruido. Yo no lo he oído. A lo mejor Rosie sabe de dónde viene ese ruido. ¿Qué ha sido eso? Hay alguien en la puerta. Venga, Rosie, vamos a ver quién es. ¿Quién es? ¡Somos nosotros! Hola, Bluebird. Hola, Big Bear. ¿Vosotros también habéis oído el ruido? Sí, es gracioso, ¿verdad? Pues yo no he oído nada. ¡Ah! ¡El ruido! Me pregunto de dónde saldrá. No lo sé. Vamos a averiguarlo. A lo mejor es un monstruo. ¡Con 3 cabezas! Y 16 patas. Con el pelo morado y amarillo. ¡La! No pasa nada, Bluebird. No lo dicen en serio. No tienes por qué asustarte. ¿Asustarme? ¿Qué va? Aunque sea un monstruo, podría ahuyentarlo con mi magia. Si quisiera, solo he venido para comprobar que estabais todos bien. ¡Uy! ¡Ah! ¡Uy, estoy bien! ¡Perfectamente! Ya, Big Bear. No pasa nada. De verdad, nada. Lo que está claro es que el ruido viene de fuera. Yo creo que he oído un ruido como ese antes. Puede que en una tormenta. No hace tiempo de tormenta. No hay ninguna nube. Ni llueve. Oh, me encantan las tormentas. Cuantos más truenos, mejor. A mí no. Las tormentas dan mucho miedo. ¡Oh! A mí no me asustan las tormentas. A mí no me asustan nada. ¿Dónde se ha metido Bluebird? Aquí estás, Bluebird. ¿Qué haces? Estaba comprobando si la cama estaba bien. No hay tiempo para eso. Salgamos a ver de dónde viene ese ruido. ¡Oh! ¡Hola! ¿Qué es eso? ¡Oh! A lo mejor la tormenta se ha metido bajo tierra. No creo que las tormentas puedan hacer eso, Big Bear. Pero el suelo gorgotea. ¡Tenemos
Tenemos que ir a explorar. ¡Ay, mejor nos quedamos! Está muy oscuro. Ahora ya no. El último que llegue al parque es un monstruo ruidoso. ¡Ay, monstruo! ¿Dónde? ¡Esperadme! ¡Bien! ¡Ah! ¡No es momento de jugar! ¡Oh! ¡Escuchad! Los animales y la cama elástica hacen ruidos raros. A lo mejor es lo que oíamos. No hacen el mismo tipo de ruido. Ni tan fuerte. ¡Ahí está otra vez! ¡Oh! ¿Bluebird? ¡Uy! ¡Qué torpe! Me he resbalado. ¿Qué puede ser ese ruido? Seguramente tiene que ser un monstruo gorgoteador. Es lo que parece. Uy. Vamos a ver si podemos seguir el ruido. Y así averiguaremos de dónde viene exactamente. Por aquí. No seas tonta, Bluebird. Viene de por allí. No, os digo que no viene de ahí. Vamos a ver a Oakley. Seguro que él sabe qué hacer. ¡Uy! ¡Esperadme! ¡Me gustan los donuts! Son las bellotas las que hacen el ruido. Uy, las bellotas no hacen un ruido tan fuerte. Ni tampoco pueden hacer temblar el suelo. ¿Y cómo consigue Oakley dormir con el jaleo que hay? ¿Qué? ¿Dónde? ¿Quién? Buenas noches. ¿Qué estáis haciendo todos en mi colina? Estamos en mitad de la noche. Un ruido muy fuerte no nos deja dormir y no tenemos ni idea de dónde sale. Creíamos que era una tormenta. ¡Oh, un monstruo! ¿No lo has oído? No, ¿podéis describírmelo? Pues es algo así como... Babul, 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 babul. No, es más bien así. Bla, glu, bla, glu. Y así. ¡Hola, Holly! Uy. Uy, no es Holly, es Oakley. Os pido perdón. Lo siento muchísimo. ¡Ay, que pare ese horrible ruido ahora mismo! Lo siento, Bluebird, pero no sé cómo hacerlo. Suena exactamente igual que mi barriga cuando tengo hambre. Eso es. Se ve que a Oakley le tiemblan las raíces. ¿Tienes hambre o sed, Oakley? Hace varios días que no llueve, así que se ve que mis viejas raíces tienen sed. Venga, chicos, vamos a por agua para Oakley y le daremos de beber. Uy, perdóname, Bluebird. Ya vale, Big Bear. Ahora me toca a mí. Gracias a todos. Ya me siento mucho mejor. Y ahora no debería hacer más ruidos raros que no os dejen dormir. Por cierto, ¿no deberíais estar en la cama hace mucho rato? Sí, mejor nos vamos. Buenas noches, Oakley. Buenas noches a todos. Rosie. Dime. Me alegro de no tener raíces que gorgoteen. Mi barriga ya hace bastante ruido. Pero si tuviera raíces, creo que preferiría un sándwich de plátano. Hasta mañana, Ragged. ¡Oh, no!
ladrillo! ¡Es Ruggles! ¡Chuta con el pie derecho como un cohete! Will, el rey de los remates de cabeza, ataca de nuevo. ¡Y otra vez! Pobre y vieja corteza. Perdona, Oakley. Creo que no tiene tanta gracia. No me río de ti, Oakley. Es de Will. Mira tu sombra. Tiene 2 cabezas. Eso no es nada. Observa. ¡Uy, por aquí! Perdona, Big Bear. No pasa nada. ¿Qué es esto? Muñecas de papel. Son un regalo sorpresa para Rosie. ¿Ves? Esa es Rosie y esa soy yo. Y nos estamos dando la mano. Oh, le van a encantar, Holly. Eso espero. Tengo que ponerlas antes de que salga de su casita. ¡Adiós! ¡Achus! Uy. Un caballo. ¡Más! Este es para ti, Ruggles. Un conejo. Uy, pues no se parece a mí. Un poquito sí. Bellotitas, mirad esto. ¡Lo, lo, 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 lo! ¡Yupi! ¡Hola! Es muy ingenioso, Will. No solo soy el rey de los remates de cabeza, también soy el rey de las sombras. No debo hacer nada de ruido. Oh, espero que a Rosie le gusten. Y ahora, un pájaro. Así tendría que ser un pico. El mío es mucho más elegante, más refinado. Y en cuanto a las alas... Mis alas son más bonitas. ¡Hola a todos! ¿Qué estáis haciendo, Will? Está haciendo formas con sombras. Tendrías que haber visto algunas, Rosie. ¡Uy, dame a mí alguna, por favor! Tengo muchísimo éxito hoy. Está bien, volved esta tarde y haré un espectáculo súper especial. ¡Hola, Holly! ¡Hola, Rosie! ¿Has tenido una sorpresita esta mañana? Sí. Will va a hacer un espectáculo de sombras especial en la colina de Oakley. Entiendo. ¿Y alguna otra sorpresita? Sí. He pensado que tú y yo podíamos hacer zumo y galletas para todos los que vayan a la función. Ah, vale. ¿Qué pasa? ¿Te encanta hacer cosas para los demás? Ya lo sé. ¿Estás bien, Holly? Estoy bien. Pues vamos a la cocina. A ver, Til, ¿quién tiene el mejor pico? Se refiere al más elegante y refinado. Y las mejores alas. ¡Oh! Las alas más bellas e imponentes. Di la verdad, no me voy a ofender. Pues os diré la verdad. Sois exactamente iguales. Oye, eres una cara dura. ¡Ja! No he venido aquí para ser insultada. Todo el mundo sabe que yo soy única. A todos les van a encantar nuestras galletas. Eso espero. Holly, ¿seguro que te encuentras bien? Sí. Será mejor que nos demos prisa. ¡Daos prisa, chicos! No querréis perderos el mayor y más grandioso espectáculo de sombras del mundo. ¡Ya llegamos! Ya estoy aquí. Ya puedes empezar, Will. ¿Preparados para el espectáculo de vuestras vidas? ¡Sí!
supone que es eso? Till, todavía no ha empezado. ¿Va todo bien, Will? No va bien. Aquí no puedo hacerlo. ¿Por qué no? Eres tú, Oakley. El crujido de tus ramas me desconcentra. Tendré que buscar otro sitio. Bueno, las crujiré más bajito, te lo prometo. Will. Bien. Esto ya me gusta más. ¿Preparados? ¡Sí, sí, sí! ¿Ah? Oh, no, esto no me gusta. Voy a buscar el sitio adecuado. Vosotros esperad aquí. Will, ¿qué pasa? Ya no puedo hacerlo, Rosie. Esta mañana podía hacer sombras grandísimas. Y mira ahora, he perdido mi sombra. ¡Oh! Yo tampoco tengo sombra. Es porque una nube ha ocultado el sol, nada más. Solo se pueden hacer sombras cuando brilla el sol. Pero si no hago el espectáculo, quedaré como un tonto. Bueno, me parece que a lo mejor podemos hacer otra cosa. ¿Cómo qué? ¿Apartar las nubes? ¡Oh! Más vale que pienses algo rápido. Todos quieren ver el espectáculo. ¿Puedo ayudar en algo, Rosie? Creo que no, Big Bear. Ay, hoy nadie parece muy contento. ¿Ni siquiera tú? ¿Con el regalo sorpresa tan bonito que te han hecho esta mañana? ¿Qué regalo sorpresa? El que te ha hecho Holly. ¿A dónde vas? ¡Tengo que encontrar a Holly! ¿Qué es eso de un regalo sorpresa que me has hecho, Holly? Si no te ha gustado, podrías haberlo dicho, Rosie. Pero, dime, ¿cuál era el regalo? Holly, Rosie, ¿esto es vuestro? ¡Mis muñecas! ¿Qué hacen aquí? ¡Ah! ¿Las has hecho tú? ¿Para mí? Las dejé en tu casa, pero se ve que han volado. ¿Te gustan? ¡Me encantan! Muchísimas gracias. Gracias, Afi. El viento trae muchos regalos y los mejores son siempre inesperados. ¡Holly! Tienes que hacer más de estas. Esta noche vamos a darles a todos una gran sorpresa. Linterna Está. de 2. ¡Están! Pájaros. Pero bueno, pareja. Están. ¿Y tenemos las muñecas de papel? ¡Que empiece el espectáculo! ¡Hola! Gracias por ayudarme a montar el espectáculo, Rosie. No podría haberlo hecho sin Holly. Mirad todos, yo también lo puedo hacer. ¡Oh! Rosie. Dime, Ruggles, ¿dónde van las sombras cuando está todo oscuro? Todas se van a dormir, Ruggles. Hasta mañana. Pero mi sombra quiere jugar. Rosie. Yo no he sido Ruggles, ha sido mi sombra.